New whip, full garage, so I don't know where to put it. Used to ride the bike to school, look how far I took it. Invite her in a whip and tell her buckle up and push it. Hello everybody, welcome back to Scarlet Nexus. I'm Suki. I said everything backwards, fuck. This is part 5. God, I still can't get these audio settings right. So now I'm using my laptop mic, and it sounds better than my AirPods. But I'll switch back and forth. I don't know how I'm gonna do this yet until I get a new mic. But let's go right back to the laptop. Jesus, it's not helping that I am really fucking high. Anyways, yeah, we finished our first couple like OSF training missions. Now our life's just getting real. Things are getting a lot more interesting. I forgot why we're going up here, though. I'm not gonna lie. I'm gonna be honest. I don't know why we're going up here. Yuito, where is Yuito? さっきの訓練の結果も踏まえると、ユイトはユイトがお姉ちゃんのことをどう思っているのか、念のために確認しないとね。もちろん好きに決まってるとは思うけど。ササネ、出撃命令よ。怪異の大発生が確認されたわ。場所は配置化軌道。急いで現地に向かって。了解。ナオミは？すでに向かってるわ。現地で強化隊のみんなと合流後、隊長の指示を仰いで。分かった。ユイトのことはまた後にしましょう。Yes, sir. Let's fuck some shit up. ありがとう、ハルカ。さて、ハルカから聞いていると思うけど、この配置化軌道に怪異が大発生しているらしいわ。断絶の帯がかなり低空まで下がっているせいで、空調から地下にまで入り込んでいるそうよ。今更説明するまでもないでしょうけれど、新人のために断絶の帯について確認しましょうか。ナオミ、断絶の帯について知っていることを話して。断絶の春によって発生したと思われる異常現象です。地球の成層圏付近に滞留し、地球全体を覆っています。怪異は断絶の帯で誕生し、地表に降りてくることが観測されていますが、詳細は不明です。その通りよ。だから断絶の帯が濃い場所には絶対に近寄らないでね。どこから怪異が現れてもおかしくないから、とても危険よ。それと断絶の帯には通信機能を遮断してしまう性質があるの。もしそうなったら、ハルカのテレパシーだけが頼りよ。通信装置を使わないテレパシーだと、私が一方的に話しかけるしかできないの。通信装置の機能が維持されるように祈ってて。それと私は中隊全体の指揮を取る必要があるから、ゲンマに臨時小隊長を命じます。どうしてゲンマなんですか？シーデン、不服があるならこの作戦の後で話し合いましょう。ゲンマ、頼むわね。了解だ。今作戦は第1連隊第7および第8中隊、第2連隊第1および第2中隊の合同作戦となります。ここ最近ではかなりの大規模編成よ。勝手な行動は慎むように。強化小隊はこれより前線を維持しつつポイントアルファへ向かう。俺とシデン重ねて砂をつなぐ。
ナオミには最後尾からの援護を任せる。行くぞ。了解。はい、Fuck yes. I've been waiting to unlock this in forever. I know how to use it. Fucking go. Save real quick. Don't mind if I do. Hey. Oh. Okay. This music do low-key be a vibe though. Ooh, can I throw a train here? Yep, so now I get armor. I get lightning. Please do too. That was dope.別にどうしても僕がやりたいってわけじゃない。ただ命令は一番優れたものを出すべきだろう。どうだ。なら現場がリーダーで正解ね。Ah, that's a waste of talking to me. I'm fine. 敵が珍しいものを落としていたわよ。That's a thought.無駄よ。よし、いい攻撃だったぞ。今だ。I don't remember like doing Gemma's passive ability where you do like the armor like and making you turn like black and orange. What did they think so?I'm so used to playing like Yuiko's like story and being like worried after like every time I get hit my heal and I barely take damage with Kasana. Stepping on it.
Sheesh. I don't know why, but like, I'm enjoying Kasane's story, like even early on, playing Yuuko's, like, I really liked her, like, even earlier, I'm already caught on with like, Kasane's story. Like, it's really fun to explore. I'm pretty done. ドライブってつまりものすっごく集中するってことなのよね。バイアスには脳への刺激を調整してドライブを使いやすくする機能もあるらしいわよ。しかしバイアスはあくまでも補助システムだから、超能力の制御は自身で確実に行う。I wonder if I'm max level, or if it's because you're so low level that I'm not getting a lot of XP. Yeah. You're only 15. God, I think I'm like 50 something, right? Or lower. Oh my god, that's a lot of XP. I'm trying to get much XP. Oh my god, my bonus. I just realized you can't even hear me. I switched out Gemma during Yuuko's story. He's pretty dog shit. I replaced him pretty early, too. That sounded something better. Oh my god. Ooh, damn. That's pretty identical to Yuito's, but he throws a sword and catches it right after it cuts his head off thing. Hold on. This music kind of makes me want to play Persona 5. Oh shit, oh. The one time that double jump is useful with the double dash. Oh. Oh. Don't get me. I'm gonna fuck him up, watch this. Why did I hit him? I'm gonna say, get the fuck out of here. I was like, no explosion? That was dope though. I haven't seen that one. I will say no. Hmm.
Wait, where am I going? To say this doesn't look right. Wait, that didn't mean. Oh my goodness. This honey is too fucking cool. Thing I get to use for the first time. I guarantee it. Ooh, what the fuck? Kazane, tomare. Kyoka Shotai, Point Alpha ni tochaku. Seto Shotai ga 2分 okure ni mukatte imasu. Gouryu go, aizu to tomo ni.何？聞こえない。見えた。20秒後に上から来るわ。避けて。未来予知か。3階だ。断絶の帯の通信障害か。通信が完全に遮断されるのは珍しいな。ナミ、瀬戸正体の元へ向かい、救援を要請してくれ。残りは怪異討伐に当たるぞ。 Perfect time to charge up my overdrive. 一人で大丈夫かしら。僕としてことさっきナオミに助けられたくせに、お前は何を言ってるんだ。危険が迫ってもナオミは未来予知で回避できるだろう。いいから目の前の怪異に集中しろ。Who else wants to smoke? Fuck you up, bitch. Maybe. There we go. Oh, Seishin Toiz da. Hoka no butai wa dou shita no kashira?
確かここには40名以上派遣されていたはずだが、このポイントアルファ周囲を視認した限りでは他の隊員は見当たらないな。怪異にやられたのでなければいいが。強化招待散開しろ。上から来るぞ。ありがとう。他のみんなは？ゲンマ・ギャリソンとツグミ・ナザール、無事だ。近くにあと二人いる。ユイト、生きてるか？ナギ、今どこにいる？瓦礫越しの隣だよ。ナオミちゃんと一緒。今 GPS を再起動する。うわぁ、ナギ、どうした？怪異があちこちから攻めてきて、ナギさんが、お姉ちゃん、まずい、怪異の数が多い。急がないと。俺が瓦礫をどかす。数が多すぎる。俺も手伝う。ナオミ、お姉ちゃん大丈夫？大丈夫、ちょっと足を痛めたくらい。あいつ殺すわ。おい、頭冷やせよ。重ね、あいつを潰せば勝手に冷える。そっち任せたわよ。ゲンマ、やっていいわよね？構わんが、ユイトの言う通り落ち着け。うるさい、やるわよ。Fucking go. Oh shit, that was about to connect. Bitch. ナオミ、どうした？ナオミちゃん、姉ちゃん、
What the fuck? Oh my god. It's cool to see it from their perspective now. Filling all these blanks in. You see her turn into the other, but you don't see, like, what she sees. A different perspective on it. We got a little more info. It's really cool, actually. Tataki! お姉ちゃん、やめて、やめないと。待て、重ね。何するんだ、重ね。この怪異はナオミなのよ。お姉ちゃん。転送能力か。しかしあのサイズを転送するなど、よほどの超能力者でないと。When you play Zuito, you see her run off after you whoop her sister's ass, and then they teleport him away. It's so cool. Light jelly yet. Oh, never mind, I healed already. Automatically. Oh, please let me hit him. At least how much XP I need still. Even went down. I think it was 124k. Oh, 112k. Still a long while though. Shit on. Fuck out of here. So you're telling me they drove past those? Is that what I'm getting at here? どこへ行く？作戦行動中に勝手な真似はするな。話して！抵抗しても無駄だ。貴様の力では俺には勝てん。こういう時、すぐに冷静になれるのはさすがだな。なぜ邪魔をするの？貴様のためだ。そして、ナオミのためでもある。姉がどうなったか知っているのね。怪異化した。もはや元に戻すことはかなわん。今のままではな。あなた、何を知っているの？俺が知っているのは、ナオミを人間に戻すためには、
奴らにナオミを委ねるしかないということだ。何が起きたかも分かっていないのに、あなたの話を信じろと。何が起きたか分からないのに、俺の話を疑うか。だがここでナオミを取り戻しても、怪異として殺されるだけだということぐらい、貴様にも分かるだろう。姉をあんな得体の知れない連中に預けて、本当に大丈夫なの？あれは国防軍のセイラン駐留部隊だ。奴らはナオミを殺しはしない。それは保証する。だがなぜ殺さないのかについては、今は聞くな。そしてナオミが怪異化したこの一連の事件を、海抜軍の上層部に報告するのはやめろ。決して誰にも口外するな。でないとナオミだけでなく、貴様の存在も保証できなくなる。私を殺すということ？お前を殺しはしないだろうさ。奴らはな、迎えが来たようだ。せいぜいよく考えて行動するんだな。ニューヒムカの連中を信用するな。足元を救われるぞ。そうそう、この先でシデンが救援信号を出している。助けてやるといい。カレン連隊長、ユイトに幻魔か。そこのジャジャ馬のことは任せたぞ。俺は部隊を立て直すために前線へ戻る。了解。カサネ、ナオミは？あなたたちは全てを見たんだから話しても構わないわね。セイランの駐留軍に連れて行かれたわ。さっきの車もセイラン駐留軍のものだったのか？ええ。何かがおかしいぞ。今回のことを吹雪連隊長に報告したら口外しないように言われた。重ねにも口止めしろって。カレン連隊長も同じことを言っていたわ。なぜ口止めするの？海抜軍は何かを隠しているってこと？わからない。それが俺たちを守ることになるって吹雪連隊長は言ってたけど。それからこれを見てくれ。これもセーラン駐留軍が落としたものみたいなんだ。これ子供の頃家で見たことがあるわ。吹雪連隊長の話だと、一時的に超能力を高める強化剤だって。回収されそうになったけど、日本だけ手元に残しておいた。いい判断だわ。それにしてもどうしてそんなものが家にあったのかしら。ランドール家は兵器の開発が中心で、製薬関係はスプリング製薬と提携を結んでいるぐらいのはずだけど。このアンプルのことも機密事項として口止めされた。海抜軍の上はこのアンプルのことを知っているみたいだ。スプリング製薬というのは吹雪連隊長の実家だったな。連隊長はその関係で知っていたのかもしれないが。ニューヒムカを信用するな。え、それはどういう意味だ？カレンが言っていたの。私にも詳しいことはよくわからない。このアンプルが本当にセイランのものなら、ランドールやスプリングはセイラン氏と組んでいる。だから何だと言われても答えは出ないけれど、カレンたちの言う通り、今回のことはあまり口外せず、私たちだけで探った方がいいのかもしれないわ。そのアンプル、かなり重要なもののようだ。他の人間に知られないように隠しておいた方がいいだろう。だったらバッキーちゃんの中にアンプルを隠しておくよ。え？裁縫が得意だとは思わなかったわ。子供の頃から自分のことは自分でやるように言われていたからね。はい、これ2つあるけど誰が持つ？俺はごめん、コウムル。お前たちで持っているといい。バッキーちゃん、お姉ちゃんだったらすごく喜んだだろうな。カサネ、ナオミのことごめん。あの怪異がナオミだってことは分かっていたけど、俺怖くて戦うしかないって。やめて。
私はナオミを取り戻す。今後その邪魔さえしなければそれでいい。綺麗事かもしれないけど、俺だって助けられるなら助けたいと思うよ。綺麗事ね。でもありがとう。おお、つぐみちゃん、ナイスよ。みんな迎えに来てやったぜ。あれ、ナオミちゃんは一緒じゃねえの？どうしたの、ユイト？いや、後で話す。あの、ナギは？それに瀬戸隊長や花火も。ナギは前線本部で救護班に預けた。隊長も花火ちゃんもピンピンしてるぜ。お前らのことを心配してるから早くここを出ようよ。いえ、ユイトたちは先に脱出して、この先に試練がいるらしいの。拾って帰るわ。なら俺も一緒に行こう。この作戦が終わるまではこんな俺でも強化隊の隊長代理だからな。うん、わかった。気をつけて。カズネ、大丈夫か？ナオミにあんなことがあって、お前も普通の精神状態ではないだろう。私は大丈夫よ。とにかく一刻も早くお姉ちゃんを助け出さないと。今考えてるのはそれだけ。Alright, dope. Cool. That's going to be the end of this video. And we'll see you guys in part 6.